Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta Kiding Croarong Radatum Lang Kijun ka siksak kachetongna lakhain ko retrok duar bagori MSC constituency angkang lokho Kiding Croarong Radatum Lang Kijun ka siksak kachetongna lason si pirthe thake do kereng et ason anke lang pen pete kereng onjia jakong awi lason si munit pen chenglok jontu jonwar ke lang pen lo kereng ike lason thak si Kiding Croarong Radatum ta mesen kijuna lang nang pitha pusi sorkar aphan chuning rilo lapen ke duar bagori MSC Richard Tokbi sitame ringwell isi nang pilo sitame labang so ringwell contractor Ranjit Kro aphansi paklemlo sitame contractor Ranjit Kro ke claim kasa oya jok langta junno daklo lapen ke pangdai ared amat junno daklo lapen ningkrenga hotke alang amat si awidatlo lasi lasso ansi chusokdam nanglo lasso along lang ansi do labang so alang anke nilitum pia chet pensi ponpo ansi saki nanglo lasi labang so puthot repairing nang popasik Kiding Kro arong arada tumpen tuning report lapen ke Golaghat district pen Karbi Anglong district ahoy kido ke thakta sung pik an lasi ke isi ke the Kiding atumta nang lang asonte mesenji pusi tuning report renti Mesen atowar mesen ki jonalang nang pipon asonte ningarong pik anji pusi ningje ponrenti. Kajirang apen listening to report Karbi Anglong News. Todang hal tum lok fojan Kiding Kro arong arat lang yung ga siksak pu birta long labang suko an ahok na tum pentan pacining madarong arat tum da sulamang ga hok ilo ni tum mga ladak ni tum rong aber gi do tum ke puat hakan ki sok nang ke kilometer sido isu dio di la sa jo phelo tani tum dam nang poken shot mati di ke bada por bang ka chi holo la hidia dang along lang adong da las ke ning kreng humang ga lang thep et bo angke la lang angai silu kai ta pi ban mange kasaki bo pon hang tangte labang so ringwell kes government pen sinang pilo di labang so ringwell government pen nang pilon de la dak sinang litum ki use luma labang so ringwell putha pachin lang ni tum hala suge ye man mila mata lokal mi si man churu lo Richard tok bi sarpanta nang pilo setame labang ke so carbing ngi manang pilo kita me daga contract en bang daglang ringi hoda bang me midel hai me midel di amasi non son barikat bang ka chinglu bang jeni teni chinglu me taki jun pi ne bang ge jun ning kreng ge awi dati pilo kreng ge awi dati di alang puding ha satame non barikat do po ko ning kreng bang awi thu dati contractor men than pachin Ranjit Kro gena da sorry dun jeli tum dak local di ante pilo Karbi Anglong Thomas Council team matum phan mate Duarbori constituency EM division EM sar Richard Tokbi phan pilol nang letum langi jun siksak piglo kachuning riji ke pilo nang pitha pusi o nilitum dak pudam mo nilitum dak lo khojan Kiding Kro chot kali nilitum dak ro pli ando ho police mijuri nilitum Kiding Kro lapen sar thirong phale bin bajong Kro lage nilitum Golaghat district lapu lage inter district asi jase men lamang ke ni libang ke nilitum manon sa Richard Tokbi la pen tim Karbi Anglong ka chunuring gang tung mage la border ke do tung han bang asap oni tum han lang mane land ke lo sang ka prek same kidam to word apin to our side hai same nang lang li puni tum pupelo churu lo nang lang tang tamil antu se nang lang puson te misenji nil tum border dun ta sap o hala bang khepen nang kelang ta kelang ni doji tapi lang bang ni jasa mer bang churing kang tung mangge lang bang ke nang sor pos hedi niri tumo phan la ring ke nang pilo nang li tumo phan ke nang phan ke punulo de nang yelo tami da ke claim tumang se claim pe mi lo oi phisa me non li churing kang tumang ke lang li ning ke mi pen ako pine over side ki juna lang phanang pi posonte sendi tum rong sitame ko bidha jira tang phan tame kaita choro wer ji asona Karbi Anglong kang pi ke JJM scheme bu ke putha ai scheme bang la dak nang le tum Kiding Kro ke nang le ke lang matang nili tum ke ar julong ba avila la so scheme ta nang le sonte pu ja se pu so scheme pen nang le sonte mi pigi alam na
lang kabe pen ajok hidi sai choti ki arat ki sung la pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan towar cholang ding munit birthe ka hachi dun ki lang enjoy ane omle chodun movie pulo tangti rengdun un e lason thak thaksi saile choti ki jita lang abiti jat asonle cho e cho somji sitami choklem jongjong chemandetji lasonsi lakhaingor pho nilip MSC constituency angkang tokolang swa hawar arat sitami sai choti ki sokacho elongri akisung aningkan ningkanta jingtang nang bomlo athi arwele nangjang pusitami alangki sang sedet pen ajok sai choti ki no dak titilo lapen sokle cho ebor idet pusitami asok reng un e lapen jakong ki joisi chemandet binong aningkan ningkan pentami chechak nangbom kedam tang aningkan sitami Karbi Anglong Autonomous Council aman kedu CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan mati Agriculture Department pen kerabji aphan sitami solar pama puthak kehang kachoni pedu ponlo bonta non puar ni an sitami alam ardi nang pipede lasi pining le thot pusitami puthot nilitum tokolang so saijoti ki arad aphan ajat abidi penon nang rabek thapusi CEM Dr. Tuliram Ronghang MSC Povitro Rongpi MLA Dr. Numol Momin aphan saijoti ki arad atumpen choning ripon Contractor Longkiram Hansi Kikimpon PMAYJ Hemso Ahem Hempo Borsing Kropen Ninkang Samsi Skill Klar Dakpen Perangke Thingno Nangchithandun Jakong ni phaing kora sirke pani lakhaing kora trok duar bagri MSC constituency angkang lokho boron rong phara rong maker borsing kro ahem so kelong contractor long kiram hansi ki kimpon PMAYJ hemso ahempu borsing kro pen ningkang samse chipaklang pon pinpur dami government atum ke kiduke lakatuma phan panong PC hemso pikrailo lasonsi nili block ke parlod daithor police station angkang alo lokho boron rong phara rong maker borsing kro phan ke panong PKP pon kiduke lakarata farman sarkar atum panong pipon lo lasonsi sarkar penta hemso pilo setame contractor longkiram hansi si labangso hemso kikim pusi hemso ke long veka bang phu pherang kyang no klar dak pen nang pachini dun matangti nang chethandun lapen kera pilo setame kimpi klempi pame medeta joksi ahem hem phu borsing kropen ningkang samse kedok koka jok lamthi nang chethandun pherang ke karju hot pherang ke thengno lamthi klar dak pen nang chethandun lapen ke tangka setame phongni storeman withdraw at lopasi ahem hem phu pen nang pachini dun lapen ke ring tarabang ke kangkanga joksi phangno derlo lasinili block gram sevak dipankar mohanta ta geotex nang marita langli ma matangte contractor longkiram hansi tong paisa pipi choma puta rata tumpen chithan porenti matangte nilip development block BDO ta contractor longkiram hansi aphantong kaperiarat maputa cherok tokorada tumpen ningjepon lapenke lapu duar bagori MSC mate KAC education in charge EM Richard Togbita kachelang dun akenang sotpota ningje porenti lapen duar bagori VDC chairman Sir Koirong Pharta contractor Longkiram Hansi aphan langding poma pusi cherok tokarada tumpen ningje porenti lapen ke ahem phupen kaning jepon ke nili ke so that amat chethek dun longli athema nili ke bike pen accident amat Jorhat hospital along an si chilang bom laso office bangso hemso claim bom lasi non nangli tum ke banga hot ansi chethek longlang lasi lake hingno lang pusi borsing kropen pherang ke thingno ning jepon tangte pherang ke thingno kaning jepon alam thi arjupon sina kajiranga pen rasaning ti report Karbi Anglong News. La so hem so ki mang ke nili bang nili ni ing samse. Samse pin. Athema ning ing samse de mang ke la bang so hem so ki kim tan li accident lo. Ma chi thek don long la da. Non ki chi lang tho bang ning samse da la. La limtar ta pupakek phit lo di. Pakek phet lo. La sin nang li bang sap ta nali ning samse pin lo. Samse da la. Ante la poisa ku lagi batai an ik lo ni. Poisa prang 30,000 ulai lo la pen non second chance bang ke ala thikadar po lo tang tren phar phet ne la tren phar phet an la. Thikadar ke ko mar ik lo ni te. Thikadar ke non la da ke ni ke longkiram se klem bom la. Ka longkiram ke han se. Longkiram men ta uporala ko punya dalamura ko pumyo ha so phang chu ni ki ase rong phat. Rong phat. Rong phat. Setame la bang so hem so ki kim ke nang li bang ke nang le ning samse pin lo. Ing samse. La si puthot nang ki kim thu nai pu ya lo manang li ke.
si kim này mà nè cái lăng lo kim này mà nè lại năng bốn nay pi pa mi sen năng po มันใน सरकार पे नंगे पीते मिशन सिबांग ता पा मिशन ni pa nंगे पिलो से तले मिशन ते निलिता निलिंग samjin तो पला น้องแกเวลาลิมตาร์กิบิตาดอมเก๊กกังๆก็ปีนี้สอนสีวุ้งปิทับปิทุบันนิยมเลยดี son no se nilita ning sidok de rem lo ลาบางแกนาลีนิงจิง30 ปีนะสัตว์ samse lo แต่ก็ปีลอนแต่นังลีลา local MEC มาแต่ education EM ซาริชาร์ดตบิพันปีโลปีละบาโซเฮมาพุทธะกัน niliki kipu dami bang ke alang le tum jini ki BJP sarkar pe nangi pi bostu bang ke nangi pi pe nilitum kicho deng nan tame ining samjin mission petang alang le tum nangi pi penta alang le ta an sia nong jume po ako non ke bang election tame nilitum da ki rap chito dini phan ning samjin po นิ่งsamjin pa ko bor idun thu po bor idun po la puson government pe nangi pia hormu puding hang le punte nalitum sitame mun api phan bang ka chirap dun bang phan ya sa ka siksak ko ko ining bang sam sedat po sam sedat to di la lon te nalimen chitan ni ma nilimen bor sengkro bor sing pro di asta choro lo niliki do dak lo ko thoi timung sing ha oi to Monesteron Assam Police along ASI kachapalong do na pathak karchupon hanjang lang sulang tukrong piarong maker Monesteron Assam Police along satlang tokdon si akang tuyeng deng mate assistant sub inspector arpu chipondon lason si unarmed branch constable pensi non SI mate sub inspector rang hoi an chipomandun alang risar buramen karli tang jona sing teron asar PMN si karong pipi lapen achoramen jirmi rong pipi pusi nang pachini dun adun thu alang likiching si joining lake surhinira trok battalion constable UB Assam surhinira cricket home aning kansi chipalong dun lo ASI Assam Police surhinira inkoy racket home lapen alangli chor hemisi don rap rong isi chirap chito lapen hirjumi pensi kichun lopusi chethan pon lapen all Assamanong 750 di mahasao pensi alangli sadlang kedamtang jakhong ni phai sirkep surhinira inkoy racket home arni tokdono lapen jakhong ni phai inkoy racket home arni surhinira inkoy racket home arni anparta kadokawe 450 pen ki undun lapen bangkri hini angbong Karbi Anglong pen ke longdun ke alangli monasteron hen lopusi nang pachini dun anparta alangli ada prang ke kat kachipaduk lapen apor kachipi pen kabori pen si kichun lopusi alangli chihok pon bokajan pen sarkurube Karbi Anglong news ange kadoi tam hana nong mewan lo SI police nang le chapalong do labang so pen kumen tuning kan men senang le ka chapaduk pen si pinyan ang deng ke le lo ma pasidek tha kardom nang tum dak media tropen dak lo pendeli bangke la bolti lo 2006 ni sontira long si goreng war cycle long cheng ala sote constable rank pendeli don klem bom apa non ke ESI an non long tang lo ani si no tarik la swachik lo July ala la dak mane difu long si interview non pan man tum kadu we department exam idun kan ko nu kanon ESI areng abang long na pen aku ni tum karbi atum ta hodak ta chitong du aban kelong atum ta phai nili niwet kali bang pho bang trok ne do asana thaksi aku nili tame non bang ke assistant sub inspector non long that pen aku non bang ke non na choklem nu bom ke umrang so di ma so long si do apen aku answer se nili ke claim ni phan tame non rong tu han tame nong me non ke wan lo aku nili hello non ke long cheng apen answer se nili ta ke paprang phan bori pon phan nili ta ko ning de du tula non ke thek ding tu man tame la sonang chadi dun pulte pusi ni matha apen nili hem asor tom ta ang support du lo ane ke tok lang kan nok tame ke du thak tame hem ke du pi pinon nang ke kem pi pinon ka do we nili phan tame ning ti the ken ang support du ke ni ta la hai cha padu ning garong lo non long tan si am se tai ning garong lo rong si ke do we tum tame hir jume ang pi pen nili ong nili phu ke do we ti pi nili ke tum hir jume pen
si gan ka bori dun kan me lan pa long dun kan ka si ning ke thelo ning arong ka theu no kasi nili ning jei pu ke do lan si tame an pading lo kasi non neli prang ke wangi phansi an to se kupne ka bori dun phan tan neli ning alo ke kaita kupne chisik ta do lo non manang li posting kuna londe nili umang so di mahasau district long situ ko kasi nona thana umang so thana ngor situ apa na konon pa kona to nak bituji ne ako neli tum magala ke exam ta do tum biti so alam tenang li to marjupalo ke kat pona jat pona ki thor dap kado we che por il pen lo la si ko poson kon ana por ben li ki kat ba ki thor dap poson jola kithur te lapo te 330 adap si thunang ji 330 pelo tank te feel la ma ke baji pho ba baji tira chi tim te le atang la pelo so dak ban physical pendang lok apen kicho ki jun along tame sab isi time table lang se apen ke sanglong pu bangala ke ajo meyang ho bangala apen analu tame chodet pende ho class dam de penda ku grade pt te claim pidang ji apulo lasi lasana cepat dugo bangala ke ako emithang physical ahin penta nang pok lahai bangke physical long si mission la te lahai tame claim ke damon ya ke pan tame lahai mi pon bom nang pok apa aku kalau ke kisu pun dalam tame lahai yang si claim bom te ingar lo te ni tu ke claim dam la mission deep Philippines along tilong ka che phar le pen ajok bang ko ra trok moni da tum lang ke jang pen apran ke dam Philippines along bhom tar ni munit kachileng I atelong akelia munit che thap da ajok to mon ke the hot lang pielong che phar le chok ajok bang so hot lang ke jang pen ki jum nai ta bang ko ra trok moni da tum apran dam nang lo Manila arong supia dung alang bi ke the along si tilong kanglim bangso telong armua kele thapon dera jok sikaching koipura ketarle patumpen birta pachini pon laso puthak alam Philippines Coast Guard atuma phan asai padeng pondo lasi nona bangke telong ahem phua phan pipon popusi Coast Guard lamchai sarpo arman bali lopen pherangke thingno lamthi jaipon News Text Report Karbi Anglong News Tarabasa Sport Association atum pen ingdeng Kritroxi Football League Championship ke pathu ke pangchengpon. Pathua sonta isi. Ok prana pan akimedu ilapen nangli pathu tekser pulotangte sorkar aburingta long iun lason si jakhong ni phaing ko resir ke parnikangsam apor pen phuloni constituency ke paro Tarabasa Sport Association atum pen Football League ke pathu pangchengpon adim lake. Tarabasa pathu aklama longsi pathu ponlo. Bangso pathua longalu hiaman pen kachetong dun MLA achor mate social worker klembang pisang pi sabina teron pi lapen VDC chairman Dhoniram Ronghang lapen Pholoni town municipal board chairman Moja Singh Ronghang atum chetong dun si RDP dun bangso pathu kachepo pon lake thongnok be club lapen uwi kimi club ang bongsi pathu ponlo lapen thongnok be FC atum ke thek par pikajok Owe kimi FC atma phan bol pompli thaponlo lapen owe kimi atum bol pum ansi chitudun si thongnok be atum bol pum thompen chipai pondatlo phuloni penaroning tikathar Karbi Anglong News Tentu kami dah terangki asuhan anstan ini dan kardom pajak lo kardom ini ningkan sekpen bangso koloni homo tialong ningkan orang dan ningkan sekpen for kapatu do laso kapatu bang pini la nilitum mohila tum pangsi mani laso nang kapangku toy nang nilitum ini nang anpe nang pilang na pan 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 lo lepen la bangso kapatu kirim ki haya bangki lagi dopo ini lagi ini kita long kakila tu kita mi arta tak kom hit haklang nak son sido
Tami alang tumapak nili tumla la to pen hang si la koloni hobos ki player to pan si tami ang song ki patun hek ma asama gang ma national si tami idun hek dia pan si tami nili tum akhir jumi nang ki pidun tapen kardom nang kapacir dun tapen nang ka mene nang kang kudun kasi nang dia bangki labuan contoh pan si nang kirip